Vl bv́n taq nø cv̀nshé pvlacè gvray nvng ceng we dang dvtit tvlelv́m íe. Tiqtut cv̀nshé pvlacè wa we nø kagǿ í ma. Cv̀nshé pvlacè wa we nø vshø̀m gǿ tiq góng gvray nv́mbat shø̀m wa gǿ íe. Tiq cv̀nshé pvlacè nø gvray vjø̀ng í we rvt angpè lòngcàpè gvray nvng ngùr dvgùng gø vbóng we íe. Vní cv̀nshé pvlacè nø coqcv́nrìò kv́mnøt tvrà svng ngv̀ng dønga gǿ gø íe. Vshø̀m cv̀nshé pvlacè nø coqcv́nrì kaq cv̀nshérà dvzv́rshú íe. Vbì cv̀nshé pvlacè nø coqcv́nrìò dvbùshv̀ng bv̀nlì taq kùngà dvbv̀ngshú íe. Vní tut cv̀nshé pvlacèò jejú ìshøt shvngøt lòng v̄le. Tiq cìn nøt, vní cíngrv́l nøt, vbì gvcvt zì we, pungwà rvwvl nøt, vchuq kàngpè gvray svng vpǿ we, shvngøt kàngpè gvray kaq shvreshá we wa nø a shvngøt lòng íe. Vshø̀m tut cv̀nshé pvlacèò angshí angwvt 12 lòng v̄le. Tiq shóng nøt, vní dvbù nøt, vshø̀m mø̀ngzø̀l nøt, vbì nøt yv̀ng nøt, pungwà mvkok dvdí nøt, vchuq nøt shvlá nøt, shvngøt nøt tǿng kv́mv́m vrv̀m nøt, vshvt kv́m nøt, dvgø̀ vdè góng vpdv́ngshì we, 10 dvsházā tubúm we, 11 bvngmvnúcè í we, 12 shér we nøt wa nø ya 12 lòng íe. Vbì tut cv̀nshé pvlacè gvray ang bø̀ng shvngøt lòng v̄le. Tiq Paraclete, vní nøt shvlǿmshú, vshø̀m gùnshaq zíshú, vbì kùngà zíshú, pungwà cv̀nshé pè, vchuq gvrayò pvlacè, shvngøt døngman we wa nø ya shvngøt lòng íe. Gvray mòngkà dvtit tvlē we tvyø̄ taq taqshìnøng we Holy Childhood cv̀mrérì nvng vnvm chv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø lòng laq tuq daq.